Иахьа Константин Чагәаа адныҳәаларақәеи ажәаԥхақәеи изыркуеит. Аиубилиар агәабзиареи инапы злаку аус аҿы аманшәалареи изеиӷьшьо иколлегацәа иазгәарҭоит иара еснагь ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара дшашьҭоу. Иудаҳныҳәалоит ахеидкыла адвокатцәа рҿы аус зуаз зегьы сара раԥхьа снаргыланы. Иузеиӷьаҳшьоит агәабзиара, Анцәа дуӡӡа имчала игәаԥхарала, 75 шықәса аҳәара мариоуп, аха анеира цәгьоуп. Иахьа унапы злаку аус аҿы аԥеиԥш бзиақәа уманы, иуааӡаз аҿар иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо 115-ҩык адвокатцәа, ахәыҷи адуи, амолодежь шыншабакәыз зегьы унапаҵаҟа иҟоу, абарҭ ауаҩра рылсхуеит ҳәа угәы иҭакны ушыҟоу сара издыруеит. Акыр шықәса ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара знапы алаку Константин Лавренти-иԥа иԥышәеи идыррақәеи ирымаидоит еиҵагылоу аҿар. Сара издыруа акрыгсырхар сҭахӡам сеиҵбацәа ҳәа азгәеиҭоит иара. Имаҷӡам, аха абри 75 шықәса иахьеиԥш имҩасит аминуҭ азы исымбаӡакәа. Саныхәыҷыз инаркны сара аџьабаа абара, ақыҭа Кәтол сахьиз, аҵара ахьысҵоз, 73 рзы ашкол саналга, сара 16 шықәса схыҵуа ашахтаҿы аусура салагеит. Нас арра сцеит, нас Ленинградҟа сцеит, ҵара сҵеит, саныгьежьа нахыс абра, абарҭ, сикәыхшоуп, Родион-иԥа, абра дыҟоуп, ҳаибадыруашьа акаамеҭ ҵуеит. Сара сгәаанагара убыс иҟоуп, иаасылшо зегьы-зегьы Ҳаԥсынтәыла азыҳәан иҟасҵар сҭахуп, исылшозар, исылшо зегьы. Анцәа иахьынӡасиҭаз, абриаҟара шықәса аус уҳәа сиҳәазар, Анцәа ишиҳәаз еиԥш, убриаҟара снеир сҭахуп, гәык-ԥсыкала абра сара аҿар рацәаны исымоуп, цәгьалаҵәҟьа абри аҿар пату рықәысҵоит. Аиҳабацәа пату шәықәысҵоит ҳәа аҭахӡам, аха аҿар рааӡара бзиа избоит. Абарҭ срышьҭоуп, акыр ирдыруа, сиздыруа акрык сырхар сҭахӡам. Аҿар ракәзар, ирҳәоит Константин Чагәаа рҵаҩык иаҳасаб ала ишихәаԥшуа. Сара адвокатцәа рколлегиа салалоижьҭеигьы рацәакгьы ҵӡом. Константин Лавренти-иԥа раԥхьа ҳаналагоз инаркны, даҳзаҩызахеит ҳара аҿар адвокатцәа, рҵаҩ дук, ԥхьагылаҩык, абасала ҳаидикылеит. Изеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, иҟаиҵо, ииҳәо рызынтәыкгьы гәнаҳкылоит, ҳаихәаԥшуеит. Константин Лавренти-иԥа Чагәаа диит 1946 шықәсазы Очамчыра араион Кәтол ақыҭаҿ. Дышқәыԥшыз аусура далагеит Тҟәарчалтәи ашахтаҿы, анаҩс арра дыргеит. Ирратә уалԥшьа анынаигӡа дҭалеит Ленинград азиндырратә факультет. Константин Чагәаа аамҭак азы Ленинградтәи аобласт аҿы аус иуан. 1976 шықәса рзы Аԥсныҟа дхынҳәырц иӡбеит. Арахь данаа, аиустициа аминистрраҿы аусура далагеит. Акыр шықәсатәи иусуразы ианашьан еиуеиԥшым амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Константин Чагәаа дыруаӡәкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларахьтәи афронт аҿы еибашьуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. 1993 шықәса рзы Аԥсны адвокатцәа рколлегиа апрезидиум аилатәараҿы Константин Лавренти-иԥа аколлегиа алахәыла ҳәа дрыдыркылеит. Абзиара Анцәа иззааигаша уара, аԥсаҭа шкәакәа Иван Чанҭа-иԥа Зарандиа, иаргьы уаргьы аибашьра хлымӡаах ҳазлагылаз ҳаналга ашьҭахь, раионцыԥхьаӡеи қалақьцыԥхьаӡеи Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала, усҟантәи аамҭаҿы ишаҳҳәоз еиԥш, апрезидиум коллегиа адвокат ҳәа иҟаз Чанҭович еиҳабыс уара ҩызас аҷкәынцәа еизганы, аҿар ааӡаны, азинхьчара аганахьала ҳауаажәлар иахьа иааиуа рызшаншьабакәыз зегьы иахәҭоу раҳәо амҩа иқәҵо абас ицоит, абри зегьы зыбзоуроу уаргьы Иван Чанҭа-иԥа ԥсаҭа шкәакәагьы шәоуп. Азакәан аилагара мариоуп, аха аҭҵаареи анагӡареи уадаҩуп. Сара иахьынӡасылшо ауаа рзинқәа рыхьчара сашьҭоуп ҳәа азгәеиҭоит Константин Чагәаа. Сара еиҳарак изго абри ашьауӷа усқәа роуп. Насгьы схалагьы абас схала жьны акагь ҟасҵаӡом, сара абриаҟара шықәса аус ахьызуа есымша аҿар сыцуп, иҟасҵо изуа даргьы дсырбар сҭахуп, ишыҟаҵатәу. Ари азакәан аилагара мариоуп, азакәан аҭҵаара уадаҩуп, нас анагӡарагьы уадаҩуп. Убри ҟамларц азыҳәан ҳара иахьынӡасылшо, иҟасҵо зегьы ауаа рзин ахьчара сашьҭоуп. Абри русшәа уҳәозар, гражданские дела или уголовные дела, или административные дела, абри зегьы иҟасҵо, зыҟасҵо, абри ажәлар, ауаҩы изакәанла иқәнаго иус шықәнагам ианыҟамла, абри сгәаԥхаӡом, ма еиҳаӡоу аусбарҭа иазҵоит, ма Аконституционный суд ахь исышьҭуеит, абри ҳаҿуп. Константин Лавренти-иԥа Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩы ҳәа ахьӡ ихҵоуп, Урыстәыла ҳаҭыр зқәу дукатуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.